Hoy los que van a la huelga son los inspectores de pesca, que van a la protesta en todos los puertos de España. Es la primera huelga general de su historia. Protestan por la intención del Gobierno de imponer cambios en sus condiciones laborales que implican disponibilidad 24 horas al día. Esta mañana han llevado su queja hasta las puertas del Ministerio de Luis Planas. Manuel Ríos es portavoz de CESIF. Si realmente quiere implementar una instrucción de horarios y se ha dado cuenta de que realmente la flota pesquera opera las 24 horas, 7 días a la semana, 365 días al año, lo que tendrá que hacer realmente es pagar adecuadamente a los inspectores por este esfuerzo.